Idag skal vi opp til Torfinsdalen. Der oppe der. So today, magma-mountain hiking tayo. Diyan sa taas ng bundok na yan. And then, mangingisda. Try natin mag-fishing sa taas. This is our second time na dun sa taas ng bundok na yan. Wild blueberries. Ako na yung mga bata. Kaming mga bata. Si Papa doon sa baba. So doon tayo pupunta. Doon kami pupunta sa taas ng bundok na may snow. Hindi pa lang kami. Mahangin na masyado.
Napagod na siya. Wala pa tayo sa taas. May siya haltok there. Wala ba sleep, no? Ito na yung pinaka direct na akyatin namin. Years ago, nandito rin kami. Buong pamilya. Kasama si RR. Ayan, yan ang inakyat namin. Doon sa gilid na yun. Kaya sabi ko noon, nung araw na rin na yun, sabi ko, hindi na ako babalik dito. Kasi sabi ko, sobrang tarek. Nakakatakot. Sabi ko, tapos pag malaglag ka, puro bato yung babagsakan mo. Pero ngayon, walang masyadong snow. Sobrang tuyo ng lupa. Hindi naman siguro nakakatakot na yung umakyat dun. Ayan, pag nakita mo to RR, oh, yan yung inakyat natin. Tanda ko nun, ano pa, karga pa niya yung bunso habang umaakyat. Umaakyat siya, karga niya sa likuran. Yeah, 5 years ago, punong-puno yan ng snow. Yan, ganyan. Yan ngayon, wala. Konti lang kasi yung snow last winter.
Kaya madali natunaw, oh. So kung malaglag ka dyan, ang babagsakan mo bato. Puro bato. Kaya safety. Napakahalaga ng safety. Så med forbi maratonet. Men hva heter dette plass nå? Ingenting. Den heter Hermansnoten. Hermansnoten. Ok. Roxbottom. Nandoon. Over there. Skal vi fortsette? Gutta, boys. Pagod. Pagod. Slitsomt. Tenk da. Tenk vi gikk ned der og så helt opp. Let's go. Ja, stram mamma. Mamma, nu skulle jeg gå klokka. For så kommer vi til. Oi. Let's go. Er det sola? Ja, så du må forsiktig. Du skulle holde pappa din. Det er litt vind. Rett ned i sola. Ja, så du må forsiktig. Sant? Sånn det du har med skli ned. Ja. Hala seg. Steinene er litt løs. Det er så løse. Oi. Refill tayo ng tubig. Mubaske her na litt kanskje. Mama, we will drink some fresh water. Malinis daw ay. Inumin natin. Isang tayo ng kamay. Lamig. Kaldt. Godt vann. Vil ha mer. More. Okay. Napaka-fresh. Alle er på vei her.
men, change plan. Vi skal gå på Pile der. Det er fortsatt masse vind. Da får du vinden i ryggen. Ja, ja det er sant. Ok, la oss dra.